Cara menangkap burung paling unik di dunia dilakukan oleh pria ini guys. Pria ini melakukan cara ini untuk menangkap burung. Wah, kira-kira itu gimana ya? Pokoknya kalian tonton aja dan jangan lupa like, subscribe, dan share dulu. Lihat guys, ini tuh ada seseorang yang menyamar menjadi tumbuhan. Dan lihat guys, tuh dia berenang di sungai dan mau menangkap burung ini dong. Lihat guys, wah ini berhasil apa enggak ya, kita lihat guys. Tuh, dan dia berhasil menangkap burung itu dong dengan penyamarannya guys. Wah, keren banget ya.